Parlamentu Austrália ho Parlamentu Timor-Leste sei hametin kooperasaun hodi apoiu malu iha futuru. Enkarregada Embaixadora Austrália, Suzanne Wilson, halo reuniaun kortezia ho Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, kuarta-feira ne'e, hodi diskute kona-ba kooperasaun no estabilidade entre órgaun rua ne'e iha futuru. Tuir Embaixadora Austrália ne'e, objetivu prinsipál kooperasaun ne'e hodi hametin liután kooperasaun entre Parlamentu Austrália ho Parlamentu Timor-Leste. Nia hatutan, programa espesífika balun ba oin sei halo sorumutu entre membru deputadu husi Austrália ho deputadu husi Timor-Leste iha tinan oin mai. So, I know there's been a lot of interest following Australia's announcement of a new Pacific engagement visa. So far, it has been agreed that Australia will offer to Pacific Plus Timor-Leste citizens the ability to be in a ballot for a visa. The first set of approvals in Australia have been finalised. There's some further work being done at our end to work through all the practicalities of the visa. So you will have seen the public announcement. So that is going ahead. In 2024, we will have more information that we'll be able to share about how that will all work. Thank you. Sin, kona-ba programa ida-ne'e, Pacific Engagement Visa, katak nasaun Pasífiku sira ho Timor-Leste sei hetan oportunidade atu aplika ba visa ida-ne'e mak sai permanente. Maibé iha tinan foin daudaun rezolusaun foin sai, foin aprovadu husi Parlamentu Austrália, ne'ebé la'ós agora, informasaun kompletu sei iha tinan próximu. Iha kritériu ruma mak atu. Aleinde ne'e, sei ko'alia kona-ba prosesu timoroan preenxe kritéria ka visa Austrália hodi sai sidadaun Austrália. Reportajen Cardenio Alves, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.